Mogo lalu hari ni letok lah buleh satu babok, timbul lah pulok satu babok ile, sebuoh daripado negeri timbul lah pulok royak ore sebuoh. Daripado negeri ado lah tedenga bergenamo. Lagi pihok kerajae ado lah seketo bergedari anyo tujuh. Seketano limo berjemo lah pulok sebuoh dari bala ambo, yo bergenamo Bala Mah, Bala Perok, Bala Bertatoh, jugok Termago Dalo. Bala tersanggik denga permato ite belie sebagai bala yo tepak ambo. Kerak gue begate mengenime daripado buku sekian royak yo rama ruska yo banyok tok cuali baik, we ambo jahak ambo lah punyo meletakke hukum. Oleh sebab ambo dok menakluk lagi untuk jadi kerajae menanggung jago keadile dari tengoh lame negaro, tetapi di hari ni belum lagi cukup janji. Belum lagi sapa tedenga idare maso ni belaksano, ambo menarik senyum lah dulu tu. Berkesenange dari anyo tujuh, seketano limo, seketo tatak nasi gula tepung keno jadi ide taruh dale setano. Buleh kato habih tahun lagi bergati bule, habih bule jugok menunggu minggu, kerak lah dulu cerito. Kito letok dulu bagi ile dulu beroyak di sini teloh. Berkato bapok dale anok mulo. Hari ni mengenarik senyum lah dulu seri panggung dari anyo tujuh, seketano limo belum sedaro denga telah denga bagi. Marilah dulu untuk sebagai buat mukadimoh perkenale di antaro pihok ambo denga sedaro rama. ครับ ตราบใดที่เรายังไม่ได้ลงมือสู้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ พี่น้องว่าเราแพ้ เป็นจริงดังคำโบราณได้กล่าวไว้ เพราะไม่ว่าจะเป็นงานการอะไรก็ตามทีนะครับท่าน ถ้าหากว่าสิ่งนั้นเรายังไม่ได้ทำ แล้วเราจะสรุปได้ยังไงล่ะครับ ว่าเรานั้นทำไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันสุดแล้วแต่ความพยายามของเรา ดังวจนะของท่านนบีบทหนึ่งได้กล่าวไว้ من جد وجد เป็นภาษาอาหรับ แต่ถ้าจะแปลความหมายเป็นภาษาบ้านเราสั้นๆ นั่นก็คือความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็ย่อมจะอยู่ที่นั่นครับ เพียงแต่เราอย่าท้อ เพราะคนท้อคือคนไม่แท้ ถ้าคนแท้ต้องไม่ท้อครับ กลอนบทหนึ่งได้กล่าวไว้ เมื่อชีวิตผิดหวังอย่านั่งท้อ จงรีบต่อสู้เถิดจะเกิดผล ผิดเป็นครูรู้แก้ให้แก่ตน เกิดเป็นคนคิดต่อสู้จะอยู่ดีครับ ครับ ก่อนอื่นครับผมเราชาวคณะ ก็ต้องกราบเจริญสุขสวัสดีพี่น้องที่รักนักชม ที่ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าโรง ตลอดไปถึงพี่น้องที่รักนักชม ที่นั่งชมกันอยู่หน้าจอโทรศัพท์ ครับ ในค่ำคืนนี้กับผมเราชาวคณะ ก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับเราชาวคณะ หรือว่าศูนย์การเรียนรู้ศิลปะพื้นบ้านมลายูบ้านสาคร ที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลา ได้มาอัดวิดีโอ ในโครงการส่งเสริมจริยธรรม ประจำปีงบประมาณ 2564 565 กับวัฒนธรรมก็นำไปสู่ศาสนา การรักษาวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาติและรักษาศาสนาไปพร้อมๆ กัน บรรพบุรุษของเราได้สืบทอดศิลปะการแสดงแขนงนี้ไว้ ตราบชั่วอายุคน นับไม่ถ้วนกี่ยุคกี่สมัยกี่ศตวรรษแล้วครับ ที่หนังตะลุงหรือว่าวายังโกเละเราได้ยืนหยัดรับใช้สายตามนุษย์โลกมาโดยตลอด และสิ่งนี้ก็ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรสำหรับท่านหรอกครับ ทางฝ่ายคู่พากย์ก็ไม่มีเจตนาที่จะเสียดสีสังคม ถ้าจะพูดถึงเจตนารมณ์ของคู่พากย์ก็มีเพียงแต่จะหยิบยื่นมอบหมายความสุขความบันเทิง ให้ท่านได้คลายเครียด ตลอดกระทั่งสาระ ที่พอจะมีอยู่บ้างในศิลปะการแสดง การเชิดเงาเล่าเรื่อง หรือสิ่งที่เราเรียกกันรวมๆ ว่าวายังโกเละ หรือว่าหนังตะลุงนั่นเองครับ หลงทางรัก นั่นคือสาระนิยายที่เราจะนำมามอบหมายในค่ำคืนนี้ ความรักบางคนก็มองว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม บางคนก็เปรียบความรักดังสีชมพู แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ว่าความรักบางทีก็อาจจะเป็นยาพิษ ความรักที่ซื่อตรง กับความรักที่แฝงด้วยกิเลสและตัณหา นั่นแหละคือยาพิษ ที่สามารถจะทำลายชีวิตมนุษย์เราได้ เพราะฉะนั้น หลงทางรัก หรือว่ารักที่หลงทาง นิยายในเรื่องนี้จะออกมาในรูปแบบใด เวลาคือคำตอบสำหรับพี่น้องที่รักนักชม รอสักครู่ จะได้รู้ถึงแก่นแท้และสาระของนิยาย แต่ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการหนึ่งประการใดในรูปแบบของเราชาวคณะนำเสนอ กระผมซึ่งเป็นหัวหน้าคณะ หัวหน้าโรง พร้อมครับที่จะน้อมรับความผิดนั้นไว้เพียงผู้เดียวครับ Alhamdulillah, pujian tertentu bagi Allah, tiada lagi bersekutu. Salawat dan salam ke atas Nabi yang yatim piatu, serta segala sahabat dan keluarganya itu. Begitulah saudara, sebagai buat mukadimah di male ni. Dah bahawa pernah kita dengar orang tua buat pepatah. Ia dikatakan sebaik-baik seni yang ada ugamo sebagai pengasah. Kerana dapat mengangkatkan hati manusia ke taraf makrifah. Tinggi nilaian harga seni, hingga dapat menjaga sejahtera bahasa dan bangsa. Maka apatah lagi kita tak sayang permainan seni budaya yang telah diwarisi oleh orang tua kita. Beruntung tubuh, bertuahlah badan. Male ni saudara, yang mulia pihak daripada pegawai Pusat Seni Budaya Wilayah Jalan mari buat rakame video untuk menyebarkan permainan seni budaya tempatan. Maka ambo sebagai kata ahli jawatankuaso, atau buleh katoke คณะกรรมการ สมาคมหนังตะลุงปักษ์ใต้ 15 จังหวัด รวมด้วยประจวบคีรีขันธ์ Nah, tok lupolah setinggi-tinggi ucap terimo kasih kepado pihok สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ataupun Pusat Seni Budayo Wilayoh Jala yang mano mari buat rakame video pado kali ini. Mako di sini tok payoh lagi kito bekecek panje, sedaro. Sayok maso lewat doh musing. Kerano maso tok izin lamo untuk buat persembahe di male ni, marilah sedaro kito bersamo-samo ikuti dale telade nge bagi. Yo dikatoke Sesak Jalane Kasih ataupun di bahaso Thai kato หลงทางรัก. Sebelah mano nok jadi dale ugamo dio tok tertegoh perkaro kasih. Dale ugamo dio tok lare, tapi wi keno denge jale betul denge logok. Kasih yang sesak jale sebelah mano jadi, mari kito ikut serto dale telade nge bagi ambo. Sekadar maso yang ambo dapat dibagi. Jikalau ado perkaro yang baik, kutik ambiklah buat telade nge hidup, bendo campur caru. Itu sebagai kato untuk bersuko rio dale seni permaine. Lagi ado perkaro yang saloh, tedenga silap, tabiat manusio kito dio tok sunyi. الإنسان لا يخلو عن الخطأ والنسيان. Bermulo manusio dio tok sunyi daripado perkaro yang saloh, tedenga lupo, itu tabiat dio semulo jadi. ครับ จุดนี้กระผมจะขอเริ่มเป็นฉากแรกของนิยาย ซึ่งจะนำสายตาพี่น้องที่รักนักชม เข้าสู่โลกของหนังตะลุง หรือว่า dunia ของ wayang kulit ฉากแรกของนิยายบังเกิดขึ้น ณ นครนครหนึ่ง ขนานนามกันว่า ไพศาลีนคร ซึ่งมีองค์กษัตริย์สุลต่านมุสตาฟาเป็นประมุข สุลต่านมุสตาฟา มีพระมเหสีอยู่สองพระองค์ พระมเหสีพระองค์หลวง ทรงพระนามว่า Putri Cahyo Permatari และพระมเหสีฝ่ายซ้าย ทรงพระนามว่าเดวีเมากา ในเช้าของวันนี้ได้เรียกองค์พระมเหสีฝ่ายซ้าย พร้อมด้วยราชโอรส ทั้งสองพระองค์ ขึ้นมาเฝ้า ณ ท้องพระโรงหลวง เขาจะมาปรึกษาปรารภกันในเรื่องอะไร พี่น้องติดตามหาความเข้าใจกับสาระนิยาย หลงทางรัก ณ ช่วงวินาทีนี้ สวัสดีครับ baik dah jugok lalu akak buat sebagai kato permulae cerito peletok daripado bagi. Mengenai lah hati peminat untuk buat perkenale ore sebuoh negeri ado denge bernamo Pulas Hali, yo dipanggil ore lagi abe sendiri, yo digelar namo kato Sekete Mustafa. Segelamo maso abe dok nakluk negaro jugok lalu hari ni Sekete dok buat kasih mengenai saye di antaro duo ore permaisuri. Yo dikatoke kak wen daripado adik Tue Atri, anok ke jugok lalu hari ni Cahyo Permato Hari buat sebagai kato permaisuri tuo. Adik yo digelar kato Dewi Maura sebagai kato permaisuri hok mudo. Dok buat gile samo berat samo ringe timbe samo keno jugok lalu hari ni di antaro tuo denge mudo, tigo male gile sebeloh mudo, tigo male gile sebeloh tuo. Engok sapa ko sekare lah ni dapat mari doh tando kasih, buleh doh bungo saye di antaro berkeduo anok lelaki jugok lalu hari ni tak kecuali dari sebeloh mok tuo Tue Menteri. Anok ke jugok lalu Cahyo Permato Hari. Berserto denge anok ke jugok lalu adik sendiri pun setelah dapat mari doh tando kasih, buleh doh bungo saye sore anok lelaki yang digelar kato Segemale Guno. Mako sekare lah ni masuk daripado takluk anok ke jugok lalu umur sore kakok semale dewo sakni tegak anok ke jugok lalu 27 tahun tutup mari doh di atah diri. Anok adik yo digelar kato Semale Guno sakni anok ke jugok lalu 25 tahun tutup. Mako abe sendiri pun masuk daripado takluk umur tuo kato ore dah apobilo diri tuo sekaro sakni maklum sajolah segalo anggoto lembuk lemoh. Tok kecuali walau kato kaki tange mato telingo nok tengok ore pun cerak tok cerak saloh lepah jauh anok sendiri lagi abe kelih tok nyato jugo. คนโบราณเขากล่าวไว้แล้วว่าคนเราเมื่ออายุมาก แล้วก็เปรียบเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง เมื่อไหร่ที่จะล้มเราก็ยังไม่รู้ Lalu tu sebelum daripado abe nok habih napah jugok lalu hari ni mati rela denge sebab mano kito ore memeluk ugamo Isle wajib kito keno pege. Lagi pulo iktikad sipo kemah dale dado bahawo perkaro mati kito nok gi lari tok lepah, setiap ye menapah wajib keno berjupo jale mati, kullu nafsin za'iqatul maut kato dio. Dale kitab sebut ye jugok lalu hari ni dale Quran dok royak, cumo dulu kiro kito tak dapat jugok lalu adik, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tak tersunyi keno mati kito. ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามที่เกิดมาในโลกนี้ โลกดุนยาเขาว่าไว้แล้วว่าโลกที่เราอยู่เพื่อจะจากไป แต่โลกอาคิเราะห์เป็นโลกที่เราไปเพื่อจะอยู่อย่างถาวร และก็เป็นที่ที่เราจะได้รับกรรมดีกรรมชั่วที่ได้สร้างกันเอาไว้ในโลกนี้ An-nasu majziyun fa in khairan fa khairun, ore kato fa in syarran fa syarrun. Bermulo manusio tak ado balase bagi diri masing-masing, kerjo baik-baik kito dapat, kerjo jahat azab lah kito keno terimo. Mako apobilo diri tuo pikir jugok lalu hari ni nyanyok. Abe pikir tak guno lagi abe maku negeri jadi rajo, bimbe takut tak timbul keadile. Dek apobilo kito maku negeri tak ado keadile, berat ringe tak samo jugok lalu hari ni, nescayo abe lah keno terimo azab yang teramat pedih di hari akhirat. Denge sebab pemimpin yang adil satu yang jugok lalu kewajipe. Kito ore jadi ketuo banding sebagai kacing baju hok sute mulo, เราเป็นผู้นำก็เปรียบเหมือนกระดุมเม็ดแรก ถ้ากระดุมเม็ดแรกผิดพลาดเมื่อไหร่ แล้วกระดุมเม็ดต่อๆ ไปก็ต้องพลาดตาม เพราะฉะนั้นก็ได้วางอนาคตไว้เพื่อที่จะให้ลูกของมเหสีฝ่ายขวาได้ขึ้นมาเพื่อที่จะปกครองนครแทน เสด็จพี่ Tetapi apo balo denge jugok tako lah jugok lalu hari ni adik, tok berapo hari lagi nok sapa hari akak ten taba anok kito Semale Dewo naik menakluk negaro. Apobilo kito buat rakae siap jugok lalu hari ni. Apo buku tok leh tahu jadi ye jugok lalu apo sebab tak dapat. Buleh kato bondo dio mok tuo adik ye dikatoke Tue Menteri Cahyo Permato Hari sakni terjatuh sakit dok make samo ye jugok lalu hari ni ide sekali date-date sembe muko turun dari. ไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยเหตุอันใดที่พระนางปุตรีจายาประมาตารี หรือว่ามเหสีฝ่ายขวานั้น ได้ล้มป่วยลงอย่างกะทันหันทันด่วน Tok tahu kato denge sebab begapo jugok lalu hari ni kejadie bomo ni naik turun nok kato ke berapo mato mari doh. Anok ke jugok lalu berapo cupok mato untuk nok berubat. Tetapi tak dok siapo dio buleh berubat di atah kesakite jugok lalu Tue Menteri Cahyo Permato. Mako abe pun ye jugok lalu buat kesimpule, besorak lah denge patih-patih penglimo. Anok kan jugo lalu perdano menteri sekalie daripado anok kan jugo pembesare tak kecuali walau kato. Ore ye jugo lalu ke namo supayo mano nok kenyok lah dulu, ขอเลื่อนวันที่จะจัดตั้งอภิเษก Anok kan jugo lalu anok kito semale dewo naik maku negeri jadi rajo denge sebab bondo dio tak dapat ikut serto dale majlis. อาชีบุญเลยคิดไว้จะให้แม่ของเขาอยู่ด้วยในงานวันที่จะจัดตั้งอภิเษก เพื่อที่จะขึ้นมาปกครองนคร บำรุงบริหารประชาราษฎร์แทนเรา Lalu tu apabilo ye jugo lalu kito kenyok, kejadie ye jugo lalu buleh kato kecek pe ore tuo ibarat lak sebab mu tok de lucut lagi asore kereto, asore mutu pulok sapa tok de lucut buku kerba, buku lembu pulok nyo tindih ipik mari atah. Sebab mano buleh kato begitu, bondo dio jatuh sakit, kenyok doh hari akak teng taba maku negeri untuk jadi rajo. Siapo dio pulok, anok kito sendiri jadi gelare jugo lalu ore dok panggil kato semale dewo. Apo kejadie tak dapat jugo lalu adik ore tegor lagi tegor tak jawab, ore tanyo lagi tanyo, ye jugo lalu tok nyauk, abe panggil sendiri lagi dio tok kecek. Dio tegoh ye nok bekecek, bekecek, dio tok se bekecek, dio tak bekecek, duk sore jugo lalu hari ni kade-kade suko, kade-kade menangih, kade-kade teriok. Kain baju lagi tok se paka sebagai ore rama-rama, hok ning lah abe malu aib dage ye rama penyaksi ye banyok dewo sokmo berjayo sejok hidup ke menjadi Malaysia. Nok kato gilo ingat tak dok bako apo terjadi di atah diri dio. Jikalau adik sak ni tu buleh tulung jugo lalu hari ni tulung lah buko mato telingo abe ni gelak pak tape pikir tak terbit gamok tak keno ore kato doh kito ore laki bining sak ni ni adik. Bining lak sebab mo cermin menyuluh cahayo laki, laki lak sebab mo cermin menyuluh cahayo bining. Laki silap bining tulung beroyak, bining saloh laki buleh tunjuk aja baru seronok hidup pe kito ore berduo. กราบถวายบังคมเพคะหม่อมพี่ Malah banyok apong sakit uro bayo gatu tinggi tane dale jua jauh gunung mati. Oh, ni tiado mengapo lah jugo lalu adik. Selagi adik ado apo ye jugo lalu nok berito khabar, royak lah abe hati nok dengar sajo. Perkaro mok tuo ambo Kak We lah, Tue Menteri Cahyo Permato hari sakit. Ambo rego rusing serabut siap jadi male. Adik serabut begitu tenge mano. Ha, banyok lah mulut ore dok tutur kato jugo lalu hari ni demo kato ambo lah buat hikmat teh. Maklum lah ambe ore kato dok เมียน้อยกับเมียหลวงนั้น ดีขนาดไหนก็แค่แมวหลับเท่านั้นเอง Kebanyoke demo kato ambo lah racun Kak We buleh jadi gitu, setengoh pado setengoh kato ambo ni cari tok bomo dok kenak boh ubat. Nok wi jadi anok kan kesakit teh di atah diri Kak We Tue Menteri Cahyo Permato hari. Hati mano tok menanggung sedih, hati mano ye tok menanggung serabut bose. Aduh. Kito jange duk dengar sangat bekato ore. Kato lagi doh mulut jebo, mulut anok kan sumak tak tekatuk, apo toh lagi mulut Malaysia, asal kito sak ni betul benar tengah jale. Jange adik sak ni tegiduk pege di atah kecek pe ore. Kito lagi kiro tok leh, tamboh lagi kito ore berduo maklum sajo. Oh tu lah pasal ambo tegoh kasih ko Kak We. Walau kato anok kan jugo lalu mok tuo pun buat sebagai kato daging daroh kito sendiri, kakok ambo sendiri. Baik. Aduh. Hok seteng ni abe duk serabut nok akak teng taba จะแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นองค์ราชันปกครองนครไม่ได้เสียแล้ว เพราะว่าเป็นบทวิกลจริตหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ลูกชาวลูกของเราอะ Sebab mano dio sak ni tu bekecek gatik dok gatik tegor-tegor tok mulut, panggil lagi panggil tok nyauk. Kade-kade duk sore nyo teriok nyo menangih. Oh tu lah ambe ambo rusing sangat. Ingat kato Kak We tu kalu-kalu buleh gak kito carilah bomo berubat. Abe ni habih usaho jugo. Pak Nuk pulok jugo jatuh sakit. Sabit kato hari ni duk jale turut belake semenjak daripado hari naik tak dok kecek sepatoh. Tegor lagi tegor tak jawab. เป็นอะไรเหรอลูก ทำไมที่ชักไม่ตอบอ่ะ บอกพ่อว่ากลุ้มใจเรื่องอะไร จะได้ช่วยกันแก้ปัญหา บอกแม่สิลูก ถึงแม่จะเป็นแม่เลี้ยงอะ แต่แม่ก็คิดว่าลูกเป็นลูกในไส้ของแม่ Sebagai daging darah bondo sendiri juga. Royak lah ni. Wow. Tok jawab dio, tok nyauk. Oh, ning lah jugok. มีอะไรกลุ้มใจอะลูก บอกพ่อสิลูก พูดมาสิลูก พ่อจะฟังอะ ก็อยากจะพูดอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าพูดไปแล้วไม่มีคนฟังอะ จะพูดไปเพื่ออะไร ไม่มีประโยชน์ อ้าว ก็พ่อบอกแล้วว่าพ่อจะรับฟังทุกสิ่งทุกอย่างอะลูก ช่วยๆ กันแก้ปัญหา Hari ni nik cerito lah jugok, dok pusing sikit jale mano, dok serabut je jugok lalu hari ni buke tetenge mano. Nok royak guano lagi, masih gelak ayoh, ตอนนี้ยังมืดอยู่ จะพูดกับใครอะ อ้าว ใครบอกว่ามืด นี่ 8 โมงแล้วลูก ตะวันขึ้นแล้ว ไม่ พ่อยังมืด มืดได้ยังไง ก็บอกแล้วว่าสว่างแล้ว Sabit kato. Anok kan jugok di mato sajo ceroh, tetapi dale hati sakni tu masih gelak. สว่างแค่สายตา แต่ในใจยังมืดมนอยู่ คนประเภทนี้ใช้ไม่ได้ แต่แน่นอนอยู่แล้ว ไม่มีปลาตัวไหนที่จะรู้จักน้ำ ไม่มีนกตัวไหนที่จะรู้จักฟ้า เพราะมันอยู่บนฟ้า อ้าว แต่นี่มันจะมาสอนพ่อแล้ว Lagu mano jadi jugok lalu bekecek setengah kelakue ni. Burung tu mano tok kena udaro jugok lalu, ike mano tok kena air. Sabit kato jugok. Nik royak ni dok serabut tuju mano. Oh. อยู่ๆ จนลืมผัวตัวเองแล้วหรือเมีย เมียจ๋า อ้าว Sabit kato adik. Mujur lah jugok lalu hari ni patih-patih pelimoh perdano menteri tak dok ore tak banyok. Sekadar kato nak ศึกษา dengan วัฒนธรรมจังหวัด yo mari. Kalu ado ore ramai lagi malu lah kerajae wo jadi bini anok. Tapi kato pelik jugok lalu hari ni. Napok nok rusok doh otok dio, nok bergelecoh doh. วิกลจริตแน่ๆ เลยลูกเรา Terlupo diri ลืมตัวเองว่าเป็นใคร ไม่รู้จักแล้วใครคือลูก ใครคือพ่อ พ่อยังเป็นนับเป็นเมียมันได้ Oh, ni gini lah jugok kalu gitu, ambek. Napok sekelakue mano kalu taruh duduk di sini malu ai. Dewoto sokmo berjayo lah jugok lalu hari ni ore kelik, ore tahu jugok lalu tak boleh malu. Luk, marilah ambek cubo nanti ambo nok kecek tengok, oi. ลูกนี่ไม่ใช่เมียนะ นี่พ่อนะลูก เด็กพ่อนะ โอ้ เมียพี่คนที่สอง ไอ้เมียอัปรีย์ โอ้ย Cubo tengok jugok lalu dio kato. Pening lah sabit kato. Kesie lah ke dio bono. Dio kesie apo? Dio mapuh. Tengok jadi dio jugok lalu hari ni. Mano uka segi jale ni mano. ไม่มีอะไรที่จะแก้ปัญหานี้ได้ Abeh pikir sekaro jugok lalu hari ni, kito seroh kepado tok guru, kito hata gi wi duk pondok. ศาสนาหรือว่าธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยให้จิตใจของเขาฟื้นฟูกลับมา Ugamo sajo nok buleh uka masaloh, kito seroh lah kepado tok guru. Abeh pikir kato anok kan jugok lalu hari ni adolah seore guru yang teramat berkat. Anok kan jugok lalu berserto dok jadi tok bomo perebak je kalu ado ore penyakit. Anok kan jugok lalu terkeno อัมพฤกษ์ walau kato anok kan jugok lalu hari ni tutup pen daripado angin sako. Kalu ado tutup pen daripado nenek moye, kalu ado yang jugok lalu hari ni gilo ising, kalu ado gilo bako apo dio lah jugok lalu pengeno. Oh, kito hata gi ke tok guru di pondok, hata gi ke tok guru di pondok. Sebuah pondok yang dikatakan Pulau Langkawi yang jugok lalu hari ni. Imam Sulaiman, di situlah tempat kito seroh anok kito wi dio sakni. Sia tak sia kito seroh pado Maha Kuaso dengan kerano mano kito usaho tengok dulu. Ore kato doh كل داء دواء, tiap-tiap penyakit mesti dio ado ubat. Kalu gitu kito hata gi lah, ambek, ke Pulau Langkawi samo tu dengan Imam Sulaiman. Kalu nok tabar jadi rajo tak dok jale doh, ambek. Letoklah semale guno naik Mangkunegeri dulu. Oh, ni tak dapat. Dengan kerano anok mok mudo tak dapat kito nok akak tabar naik Mangkunegeri กฎมนเทียนบานมันไม่ได้ ลูกของมเหสีฝ่ายซ้ายจะขึ้นมาปกครองนครไม่ได้ ถ้ายังมีเขาอยู่อะ Kesie ke dio, berkaro ning ko lah dulu, nanti tengok bondo. Dengan sebab mano buku jadi rajo, sakni ti anok kan jugo lalu ni pehe, ลูกคงเข้าใจนะลูก ลูกของพ่อพ่อรักทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ แต่ด้านกฎมนเทียนบานของบ้านเมืองอะ ลูกของมเหสีฝ่ายซ้ายจะขึ้นมาปกครองนครไม่ได้ ตราบใดที่ยังมีลูกของพระมเหสีฝ่ายขวา ลูกเข้าใจครับ เสด็จพ่อ Kalu sebalah tu baik lah jugo. Hari ni sabit kato ni tak dok kecek lagi. ไปเถอะลูก ไปอยู่ปอนออะ เพื่อที่จะฟื้นฟูความจำศาสนา หรือว่าธรรมะอาจจะทำให้ลูกอะฟื้นฟูขึ้นมาได้ Hari ni yo jugo lalu nok suruh gi di Pulau Langkawi. Nok suruh gi di anok ke Langkawi samo dengan Imam Sulaiman. ดี ถ้าเมียไม่รักผัว ผัวไปก็ได้นะเมียนะ เออ ไม่เป็นไรหรอก ผัวขา เมียยังรักผัวอยู่ ลูกในท้องอะ ดูแลให้ดีๆ ด้วยนะเมีย ได้ ผัว โอ๊ย ทำไมเสด็จพี่รับสั่งอย่างนี้ เราช่วยกันบ้าเพื่อชาติมันจะเจริญขึ้นน่ะ เราพูดดีๆ มันทำเป็นบ้า เราก็บ้าตามดิ Ayo, janganlah ayo wak gitu. Pasok pade aja dengan dio. Nah, ini Apri nah, oi. Tengoklah, ambek hari ni marilah ni. Tak payah kito kecek panja, sayok musim lewat ketiko maso yo jugo lalu hari ni ceroh tak menati. Berpimpin tangan kerajaan permaisuri. Di sinilah sebagai hek nak jadi cerito, puco nak jadi bagi. นี่แหละครับพี่น้อง คือจุดเริ่มต้นของนิยายในเรื่องนี้ ความรักที่มันหลงทางมันจะออกมาในรูปแบบใด เวลาคือคำตอบสำหรับพี่น้อง Anok ke letok kerajaan keso. Permaisuri kate tinggi kelambu jaran tepak kerehak ten dio, sapo dio punyo keso. Bapok dale letok cerito kerak kato nok mulo. Taruh sebab. Bila di situ mano nak timbul, timbullah pulo. Pengasuh tuo, pengasuh mudo dok tido dari bilik cik belato banja, bilik tujuh belato limo. Cukup janji sabar maso dengan gading. Kerajaan manggil berisih diri serto siap dengan pakaian. Setengoh berjale, setengoh berlari menghadap samo tue negeri, duo tigo empat berombok iring jale ni sena selalu boleh.